ensure you are able to access the internet and complimentary entertainment on board. Please take a moment now to download the most recent Ay, malɛ, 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 malɛ Nuɛr kɛl, malɛ Nuɛr diaal, malɛ everybody else. Ay, so I'm kind of exhausted a little bit. Takä matar right now. Dɔŋ ba wä rɛy ria̱a̱c nhial ciɛ mëë cä la̱r yɛ mëëdan wä ɣän cä jiɛɛn. Cä te wi̱c. Tämɛ kɔlɛ te dup. La wä takä matar tämɛ ba kulɛ lɔ wi̱i̱ ta̱thi̱n. But diɛw jɛ dɔŋ cɛ rɔ bi mal luäŋ kɛ ben. La̱tdɛ yɔk kɛ thiaŋ, jɛn kuay lɛ go̱o̱r wä ba message tɔt mɛ ba jɛ kä yɛ. Dɔŋ cia warɛgak nan dɔŋ ci bi raar ɛn tämɛ dɔ̱ cia nɛn. Message ɛmɛ share kä group ni kɔn diaal. Dɔŋ cia warɛgak ca ka̱m raar Ja̱a̱ŋ, the so-called South Sudan Army, which is Dinka actually. Ca warɛgak ka̱m raar ɛn tämɛ wä ko̱r ba tuɔk kä Mayom. Tuɔk next week. But the reality wä, based on what we know, min kulɛ ben kɛ ɛn tämɛ, what we know wä ca dee mi di ca assembly kä area duŋ Mayom guamɔ. Njɛnɔ. Dee mi di dɔlɔŋ ca assembly te dee dam three te thin, te gua̱th ti kɔ̱kiɛn diaal tekɛ thin. Bia lar nɛ kɔn kä Mayom, ɣän tämɛ dɔŋ bä te jäl. Dɔŋ cä rɔ bi mal ben nyɔk luäŋ kɛ ben. Bä wä rɛy ria̱a̱c nhial ba rɛ cuɔy ba nɛ cɔl tämɛ. But go̱o̱rɛ jɛ wä bia nɛ kɔn, bia kä dhil a lär wä campaign gui yɛn tämɛ. Ko ja̱ŋ go̱o̱rɛ wä bɛ kop rap bɛ lät. Ca wee ɛn disarmament i̱ wee kä Mayom kɛn Warap. Warap ŋa wee disarm. Ɛn jɛn ɛ kop rap. Ko tɛk rɛw ti bi kulɛ ŋäcni jɛ wä nɛmɛ ɛ direct to Mayom. Tɛk rɛw ti ci tuɔɔk ɛn tämɛ. Ŋäc yɛn ɛ cäŋ ɛ kä Makal mɛ tɛ̈r kɛ ko̱r Nathir, mɛ tɛ̈r kɛ ko̱r Pangak. Wur cɔal ɛ Thaib Gatluak ca lath kä ŋädäŋ. Thaib Gatluak mëëdan jɛ ram ɛ dee bɛ lɛl ko jɛ ram ɛ ya kam ground force. But kuɔn tämɛ kuɔn duɔr wɛ kä Mayom Thaib ca woc. Kä governor duŋ Unity State jɛn ɛ go̱o̱r kɛnɛ Ful Jaŋ. Ɛn tämɛ governor duŋ Unity State ca wä detain kä Juba. Ala wä cɛ jiɛn ca imɛ go̱o̱r bɛ loc jɔw. Ko go̱o̱r kä wä ba ko̱r ba kɔn declare kä ŋa̱däŋ, kä Mayom. Ɛn jɛ ɛnɔ. So ɛn tämɛ ɛ jɛn ɛnan ɛ tuɔɔk. Mi la lär nɛ yɛ yɛn wä ri wä nɛmɛ ko̱r kamädan kɛ ja̱a̱ŋ dɔ̱ŋ bia ku understand kɛ duŋ Mayom mɛ. Ku mëëdan ca la̱r yɛ wä jɛn mi wɛ wä jiɛn kä Nathir, bɛ wä kä Pangak, jiɛn ɛ kä Pangak. Mëëdan te kɔn kɛ kɔn tin da̱ŋ diɔ̱k ti la target ɛn tämɛ kɔn wä ri. Nɛmɛ Mayom, nɛmɛ Lɛr, nɛmɛ Akobo. Kɔn tin da̱ŋ diɔ̱k ti tämɛ kɛ first target kä kumɛ. Ɛn tämɛ ca Mayom ca choose kɛn. Ci Riek Gai cɛ campaign wä Akobo a live. Ɛn jɛn ɛ tɛ go̱rɛ wä tɛ kɛ ti bɛ kɔn jɔl kɛ rial kä. Dɔ̱ŋ cia liŋ ɛn tämɛ cäŋ i̱ cɛ dee wee wee kä yuay. But ɛn cuɔ kul mɛ cä bɛ jiɛn kan news kakɛ lɛ follow. Ka I don't think wä cɛ bɛ cop kä yuay ni. Ɛn tämɛ ja lät i̱ wä gal bɛ wä kä PG. Go̱rɛ wä bɛ nɛɛkɛ diaal in go̱rɛ bɛ kɔn secure. Then ba ko̱r campaign ba kulɛ tok kä Jonglei. Especially ci Akobo. Ɛn tämɛ thɔɔdɛ kä Mayom, min go̱o̱rkɛ lɔ̱ŋ, ram min go̱o̱rkɛ Pul Jaŋ. Pul Jaŋ ɛ jɛn go̱o̱rkɛ ni puɔ̱ny ni mɔ. Ɛ jɛn kua ko̱r kua lɛ declare kä Mayom kɛ jɛ mɔ. Nɛmɛ ɛ kɛl mi go̱o̱rɛ ɣöö bia la̱r nɛ kɔn ɛ gɔaa. Ciɛ yɛn gar kä Mayom ŋa̱c jɛ ɣöö tɛ ri̱wdun ka guiy gɔaa mɛ. Nɛ mi wiaa wä dui̱r ji̱th. Ɛ bia mistake ni ti ciɛ kɛ tëë ca lat ɛ määth kä Pangak, kɛ mistake ni tëë ca lat kä Nathir. Mi wiaa kä wä nyɔl läni Mayom bɛ da̱a̱k. Nɛmɛ reality. Ja̱a̱ŋ ŋäc kɛnɛ ɣöö Pul Jaŋ mëë ca jiöni cäŋ i̱ tuɔɔk ko̱r kä Mayom mɛ kɛrɛ tuɔɔk ɛ. Tämɛ ci Ja̱a̱ŋ decide ɣöö ba tuɔɔk kɛn kärɔɔdiɛn. Ɛ jɛn ɛn nan ɛn ca Mayom ca yuk declare ɛn tämɛ ɛ ɣöö ɛ gua̱a̱m i̱ ba ko̱r ba tuɔɔk thi̱n. Gɔaa ɣöö yɛn gaat Mayom, cuŋnɛ kɛɛl kɛ yɛ ba kɔ la̱r yɛ. Nuääri, we stand with you. Ciɛ mɛ cakɔ cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ Nathir, kä cakɔ cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ Pangak. We are standing with you. Especially ciɛ kɔn nɛy ti kɔn cakɔ ŋa̱c ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Nɛmɛ kamdan kɛ Ja̱a̱ŋ. We stand with you. Cuŋ nɛy kɛɛl kɛ yɛ. Ɛn ɛmɔ bi yɛ jiäk. Bɛ kɔn jiäk ni kɔn diaal kɛɛl. Bakɔ lät thi̱n ɛ bum. Kɛ ŋäc nɛy ɣöö. Okay, nɛ kɔ kɛn ca cɔl ni. Bikɛ wä rɛy bä wä rɛy riɛth nhial tämɛ. Kɛ ŋäc nɛy ɣöö nɛnɛ ko̱r ɛmɔ ca ŋuk kä Mayɔm. Ca ŋuni jɛ ɣöö jɛsi ji̱ Mayɔm. Ŋuɔkä ni jɛ kɛ ɣöö ɛ jɛn campaign. Nuɔr mi ŋot ɛ kɛn jɛ ni understand. Ɣöö nɛnɛ ma ca tok kä Nathɛr. Cuɛ jiɛn kä Nathɛr. Jɛn ɛ can nɛn ca lɛl ɛ mäth kä Maiwut. Kä can ŋa̱c ɣöö cɛ wä kä Pangak. Ɛn tämɛ next ɛ Mayɔm. Kɛnɛ Lɛr kɛ Akobo. Ɛ kɛn kɔn tin da̱ŋ diɔ̱k kɔn ci duɔth ɛn tämɛ ti la big target. Mëëdan Nyirɔl ɛ one of them. But ci kɛn Nyirɔl ci kɛn bi drop ɛ mäth for whatever reason. But kɛn tämɛ ɛ Lɛr kɛ Akobo kɛ dhɔr cɔal i̱ Mayɔmɛ. Ɛ kɛn la big target kä kɛ Mayɔm jɛn ɔn ca ku dek lier ɛ walɛ. Ko Ja̱a̱ŋ ko biɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö ca Nuɔ̱ri ca kɛ dhɔl ɛ pi̱c. Tämɛ go̱r ko la kɔat kɛ wi̱diɛn ciɛ nɛy ti kɔn tekä Jubɛ. Ca wi̱diɛn kɔat ɛn ɛ inɛ mɛ campaign against Warap. Warap use kɛnɛ Mayɔm use, Mayɔm use. Ɛŋu, based on what we know, ɛŋu thilɛ dec mi ca wä la kä Warap bä. Ɛ dec kɛɛli ɛŋu ba bä go̱l Mayɔm kɛ jɛ mɔ. Ma biɛ ŋa̱c ɣöö nɛmɛ campaign against Nuɔ̱ri. So yɛn Nuɔ̱ri banɛ cuɔ̱ŋ bum. Ciɛ mɛ dɔ̱ŋ cia liŋ, jalɛ jɛn cakɔ to̱o̱. Jalɛ jɛn cakɔ to̱o̱. Yɛn ɛ diaal cuŋ kɛɛl kɛ kɔ kä Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛɛl, kä Nuɔ̱ɔ̱r kɛɛliw. Banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛɛl. Nɛmɛ bɛ pa̱ny kɔn bɛ kɛ go̱r. Kɔn ɛ diaal kɔn canɛ ŋa̱c ɣöö te kɔn ko̱r kɛ Ja̱a̱ŋ. Canɛ dui̱thin. Ai. Okay, so, okay, okay. Ciɛ min cɛ lar nin, tämɛ ta̱a̱ li̱ep ria̱c nhial kualɛ loc kä city mi la ta̱a̱ thi̱n. Dee thank you bä dee lar kɛ nɛy diaal ɛ kɔn dee kula concern. But ciɛ mëë cɛ lar lär bä ɣöö ɣän tɛkɛ gua̱a̱m gua̱a̱ thi̱n. Bä tekɛ 1 week, 1 week dee jɛ thuɔɔk walɛ. Tämɛ ta̱a̱ kä Matar kɛ ɣöö kua loc kä city gua̱a̱ la ta̱a̱ thi̱n. Kä tämɛ kɔn canɛ dui̱thin. Canɛ dui̱thin. Kɔn te kɔn ko̱r kɛ Ja̱a̱ŋ. Te kɔn ko̱r kɛ Ja̱a̱ŋ. Ram mi guic jɛ ɣöö nɛnɛ nɛmɛ ciɛ ko̱r. Okay, so ram mi guic jɛ ɣöö dɔ̱ŋ ciɛ ko̱r ran kɛ Ja̱a̱ŋ. Okay, it's up to them. It's up to them. Ɣän cä luny jɔw, thank you my brothers. Yɛn kɛ my sister, nɛy diaal kɔn ci concern about me. But then ciɛ mëë cä lar yɛn ɛ jɛn ɛ kuay lɛ jiö ahead of time ɛ ɣöö ɣän bä te off kɛ 1 week. Thilɛ problem, thilɛ puɔ̱ny dee juey, ɛ ɣöö tɛ guam ɛ cä wä thi̱n. So now I am back. I'm going back now to my city. Hopefully bi nɛ cop yɔɔk kɛ wäär, yɔɔk kɛ thiaŋ. But jɛn ɣöö cä rɔ bi luɔ̱ŋ kɛ ben kä yɛ walɛ. Dɔ̱ŋ bä lɛ bä ben irun. Kɛ ɣöö tämɛ dɔ̱ŋ bä cop wä te lät. Rɛw rɛ mi dee diɛn dɔ̱ŋ dee yuɔth thi̱n ɛ thiak. Ɛ duŋ mëë cia liŋ ci rɔ la̱t kɛ man teny. Kä Jubɛ, yes, ci mi ŋäc kɔnɛ, ɛn gat Macar kɛnɛ man teny tëkdiɛn always tɛkɛ risk. But kuɛ la ɣöö nɛnɛ, ɛ mëë ci tuɔɔk pan ɛ puc, ɛ ɣöö mi ca lar i̱ ca man teny i̱ ca la kä house arrest. Let's see. But kɛ ta̱a̱ ca kulɛ lat jɛ cärɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ pan. Based on what we know, cärɛ mi ciɛ mi di̱i̱t bä wäni. Ɛn jɛ ɛnɔ. Bia ku pa̱a̱r ta̱a̱dɛ, cär mi laptop ni kɛ cär mi ka̱n ŋä naŋ, a dɔ̱ cär mi naŋ ni telephone dɛ. Mi dɔ̱ŋ tɛk investigation mi go̱r kɛ wä ba lɛl jɛ kui̱ man teny. We all concerned about it. But let's see wä ɛŋu londɔ ma jɛ. Ɛn jɛ ɛnɔ. Cär mi ciɛ mi di̱i̱t a wäni, but let's see. Ɣän i̱ bia te mal, bä wä rɛy ria̱a̱c nhial a tämɛ. Ɛn i̱ wä dhɔran kä Mayɔm, yɛn wä ri diaal cuɔ̱ŋ ɔ kɛɛl kɛ jɛ. Ko̱r ca declare already. Jɛn kual a well pick i̱ dɔ̱ŋ tɔ̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ gal i̱ kual a wä kan kɛ duŋ Warap. But ni go̱r Mayɔm. Kä Mayɔm ca go̱r puɔ̱nydɛ as a gan weri. Ram mi go̱r kɛ lo̱ŋ rɛydɛ. A pul ja̱ŋ go̱r kɛ jɛ lo̱ŋ. Ca ɣɔn lo̱ŋ wä dee wä kä Jubɛ. Ni kɛ wä kɛ governor la Riek Bim. Min ca kulɛ wä yian kä Jubɛ ɛn tämɛ. But kua ko̱l mëëdan go̱r kɛ wä ko̱r ba lɔ tok guam thil governor thi̱n. Kä thil pul ja̱ŋ thi̱n. Jɛn kɛ wä kuec kɛ mɔ dɔ̱ŋ dee kɛn a lo̱c yɛ. But now, As we speak, governor ca wä yan kä Juba, but Pul Jaŋ kɛ wä ŋot wi̱n mi go̱r kɛ wä ko̱r ba cu declare against Pul Jaŋ. Ku la wä tämɛ wan kɛ jɛ wä dee wä kä Juba ŋot kɛn mɛ ni tuɔɔk. Ɛ jɛn ɛ kuɛ nɛn tekɛ pek promotion ɛ kua lɛl pan. So ɛn bia te mal, share message dan gua̱n diaal, share along, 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 ko puc duŋ Mayom mɔ ja ben. Ɛn bia te mal bä wä rɛy ria̱n nhial, bia te mal. Gua.